sat na tele boy na te hian min kiap san lo ma se karin chan ka chiang lalpa ani ang hing ve ngai lo ve ei pui ka ra po ang mi te ven tu kha ka trong trai na ang ai tha fa hi min pui le chi hết tiếng thiếu hi to lu ila mua min reng ila ka ring chang la pa ring zia ka chiang ai lo min ma ngai zia ki o ka chiang thar non le chi min ngai